Dok, saya batuk-batuk, tapi takut periksa ke dokter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Dr. Awe dan di sini saya akan menjawab teman-teman yang bertanya-tanya kenapa sih kok pada takut periksa ke dokter apabila batuk-batuk. Sahabat TB, jangan ragu ataupun takut untuk periksa ke dokter. Kenapa? Karena agar kita lebih cepat tahu apa yang terjadi sebenarnya pada tubuh kita dan bisa segera tertangani. Sesuai dengan hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud, bahwa Abu Darda berkata bahwa Rasulullah bersabda, sesungguhnya Allah telah menurunkan berbagai penyakit dan juga obat bagi setiap penyakit. Maka jangan ragulah untuk berobat dan janganlah berobat dengan hal-hal yang haram. Hadis ini mengingatkan bahwa setiap penyakit seperti TB pasti ada obatnya. Dan pengobatan merupakan ikhtiar kita yang diperintahkan oleh Islam. Oleh karena itu, apabila sahabat TB terkena penyakit TB, maka jangan ragu untuk berobat karena TB bisa disembuhkan. Asal pengobatan TB dilakukan secara benar dan tuntas. Oleh karena itu, jangan biarkan takut menghambat kesembuhanmu. Lebih cepat tahu, lebih cepat sembuh. Baik, itu saja sahabat TB. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.